Bene gihugu mwese mukoraniye ngaha ba komine ya Ruyigi, no munsi twatewe iteka n'aba bashitsi ubona ngaha baje kuduteramisha kandi bongera batuyagisha mu nyigisho zijanye no kurwanya igwirirana ry'ibigwanisho no kubikura mu bene gihugu batabifitiye uburenganzira. Mufashe, mukomere amashyi, mukomere amashyi abanyeshuri, mufashe. Karibu musange igiteramo, dufatane mu nda, twongere duteze imbere igihugu cyacu. Nta terambere rishoboka nta mutekano, nta terambere rishoboka havuga inkoho, nta terambere rishoboka havuga amagrenade, nta terambere rishoboka havuga amasasu. Karibu rero dusangire bino byiza aho duhanahana ivyiyumviro ku mugwi w'igihugu wamaho ujejwe kurwanya ibigwanisho hamwe no kubituza mu babitunze batabifitiye uburenganzira. Shinjire igipolisi kiragenda, Abarundi turagikunda, twese tuharanire, twese tushigikire. Shinjire kiragenda, shinjire kiragenda, rugira gukwiza ibisabwa kandi wama washitse. Shinjire. Umutekano mu gihugu twese turawukunda, igipolisi kiragenda. Muri iyi myaka 2 biribonekeza yuko ibigwanisho bitakigwiriye nko mu myaka 3 iheze iri imbere. Ibigwanisho dukunda kubona biva mu mice novuga yuko ari nk'itatu. Hari ibigwanisho biva twita ama saisies, mu gihe igipolisi kiri mu gikorwa cyabo batora mu nzu z'abase kwitaba akamo. Ibindi bigwanisho dukunda kubona ni ibigwanisho bitabwa, bigatabwa mu mashamba, mu mabarabara. Ego, ikindi kijanye no gutorokanya ibigwanisho, ego, hari abitaba akamo, abandi bifatwa kurya nyene. Turafise amagrenade ashika 10 guhera mu kwezi kwa mbere yavuye ngaha muri komine Ruyigi gushika uno musi mu kwezi k'umunani. Urumva rero atavyera de, mu mezi 8 turafise amagrenade 10 n'amasasu 192. Urumva rero ko atavyera de, bitarahera mu minwe y'ababitunze batabifitiye uruhusha. Igwirirana ry'ibigwanisho bito bito bicira umuriro biratuma haba umutekano muke, nyakubahwa ndabibabarira, birahitana ubuzima bw'abantu, abandi bagacika ibimuga, rirasambura amasoko, risubiza iterambere ry'igihugu inyuma, amazu y'abenegihugu arasamburwa, amashure, abantu bagata izabo. Murazi ko benshi bahungira mu za Tanzania eka n'ibindi bihugu bibanyi. Imana Reveriye wo ku mutumba wa Ruhwago, nashimye abashitsi baje kutugendera kuri uyu mutumba. None ko bavuga yuko bajejwe gukura ibigwanisho mu gihugu, nivyo bavukanye babikuye he? Nivyo barima? None mugabo mwodufasha nyene ukava mu gihugu, kandi uwo wagifise yogitanga, je nanje nobishima. Mugabo rero nuko mutatubwiye aho byazananye n'ababibahaye. Nta muntu n'umwe afise uruhusha rwo gutunga ibigwanisho bicira umuriro kiretse abari mu nzego zo kubungabunga amahoro n'umutekano, ni ukuvuga abasirikare, abapolisi, ubugira gatatu n'abantu bafitiye uruhusha muri leta, nibo bagenewe gutunga ibyo bigwanisho. Ko twumva zaba indongozi zanyu, yaba n'ijisho ry'uno mugwi muri ino ntara ashoboye gushima intambwe mugeze ko mu kuba hataboneka ivyo bigwanisho, ariko mwumvise ko yavuze neza yuko. Guhera mu kwezi kwa mbere, amagrenade 8 amaze gutorwa mu minwe y'abatabirekuriwe muri ino komine ya Ruyigi. Mumenye ko grenade imwe itewe ishobora guhitana ubuzima bw'abantu bashika 10. Isigura kuri izo grenade rero, iyo zidasubizwa, abantu barenga 80 ziba zimaze kubahitana. Tugomba rero kugira ngo niziba zisigaye zishobore gufatwa nuko. Nitwa Igirimana Ernest. Ingaruka mbi zituma no gutunga, zituruka ku gutunga ibigwanisho bicira umuriro zitatu. Ubwa mbere, hariho gusambuka kw'amasoko, gutera umutekano muke mu bene gihugu, iterambere riva ku ry'abanyagihugu rikononekara ku buryo abenegihugu badatunganirwa, hakabaho no guhunga. Harabaho umutekano muke, ubuzima bw'abantu bugahungabana, n'amasoko akagira ingaruka mbi, nk'ubu agasenyagurika. Bigirimana Ernest rero ikibazo akira rumwe. Ubu rero acashika ngaha aye bamushikirize agashimwe kiwe agizwe n'ibido, bamuhereze n'isuka, bamuhereze n'igitenge. Mutama, uje utubwira ingene wiyumva ku gashimwe uronkejwe. Jewe by'ukuri ndanezerewe cyane kubona umugwi uhoraho waje kutugendera ngaha mu ntara yacu nziza ya Ruyigi, maze hanyuma bakaduha inyigisho, natwe mu gutegera ibyo batubajije, umuntu akumva yuko atanga inyishu ijyanye n'izo bamubajije. None ndanezerewe cyane kubona mumpaye aka gashimwe, maze agatenge nzogaha umupfasoni wanje, isuka ndayirimishe, ibido nje kuyivomesha amazi yo kunywa n'ayo kumesa. Murakoze cyane. Mu kiganiro umuhinga yavuze yuko hari ikibanza cyemewe ku rwego rw'igihugu no ku rwego mpuzamakungu mu byerekeye gusambura ibigwanisho. Vuga intara icyo kibanza giherereyemo. Icyo kibanza cyitwa Senape. N'imigwi ifise ikibanza, umwana yambaye uniforme. Kazina kanje nitwa Nizigiyimana Josue, icyo kibanza kikaba kiri mu ntara ya Bubanza. Intara ya Bubanza. Mukomera amashi uyu mwana, mukomera amashi, ikibazo aragitoye, igihembo. Jewe numva nezerewe cyane, sibona ukungene nobyifatamo. Akazina kanje nitwa Sonshibike Eric. Mu gihe ibyo bigwanisho babitoye, ababijejwe barabisambura ku kibanza kiri kure y'abenegihugu. Yemwe yabitoyega, yemwe, aha yagikubise rumwe none n'isuka. Ibigwanisho bitorwa cyangwa bisubizwa mu minwe y'ababitunze bidafitiye uruhusha ntibija mu by'igihugu. Iby'igihugu gitunze cyangwa igisiga cyangwa igipolisi ntibisubirayo, biraheza bigasamburirwa mu bibanza bizwi bikwije amategeko mpuzamakungu, mu bibanza bisamburirwamwo. Mu gihe bibaba ari ibintu tubona bibabaye cyane, barabizi. Ha musi ya Mpungwe mu mwaka uheze twarasamburiyeho amagrenade ashika 162. Barabizi ko ivyo bigwanisho bamwe barabizi, abandi mubimenyereho, ntibisubira mu minwe y'igihugu, y'inzego z'umutekano cyangwa iz'ukwivuna abansi, biraheza bigasamburirwa mu bibanza bizwi bikwije amategeko mpuzamakungu. Urakoze cyane, urakoze cyane. Umviriza, umviriza. Ikiringo ca mbere bavuze ko cuguruwe n'umuhisi Petero Nkurunziza, cari ikiringo cerekeye ikigongwe ku vyerekeye gusubiza ibigwanisho ku bushake. bw'ababitunze batabifitiye uburenganzira. Ico kiringo cugururiwe mu ntara yahe? Ico ndiho kubwayo Atanazi, je nibaza ko aho hantu hari mu ntara ya Bubanza. Ikibazo yakiravye rumwe. Ico kiringo ca mbere cugururiwe mu ntara ya Bubanza. Ubu dushaka ikibazo ca nyuma co guhiganirwa itelefone. Mutubwire umugwi Senape ico usigura mu Kirundi. Umugwi Senape ni umugwi w'igihugu ujejwe gukura ibigwanisho mu babitunze batabifitiye uburenganzira. Uvuze ko witwa Atanazi. Atanazi, ikibazo c'itelefone ntugitoye. Nitwa Nizigimana Josue. Umugwi Senape isigura ishyirahamwe ry'igihugu. Wavuze ko witwa nde? Nizigimana Josue. Nivyo, Senape ni ishyirahamwe ry'ikigongwe, kuko iyo uzanye ikigwanisho ukagisubiza ntibagukurikirana, baracakira, ariko sico usigura. Yitwa Sabushimike Eric. Umugwi Senape usigura umugwi ujejwe gutora ibigwanisho mu bene gihugu batabifitiye uburenganzira. Wavuze ko witwa nde? Sabushimike Eric. Sabushimike Eric, ikibazo c'itelefone ntugitoye. Umugwi Senape ni umugwi w'igihugu ujejwe gutora kwegeranya ibigwanisho ku benegihugu babitunze batabifitiye uburenganzira. Wavuze ko witwa nde? Bangeze Fedasiyo. Pedasienne nawe ikibazo ntugitoye, tahukanire ayo makaye n'izo karamu. Umugwi Senape mu Kirundi usigura yuko ari umugwi ujejwe gutohoza abatunze ibigwanisho batabifitiye uburenganzira. Wavuze ko witwa nde? Kaneragira Janine. Janine, tahukanire iyo bido n'igitenge n'isuka. Tubategerimana Joseline. Umugwi Senape mu Kirundi ni umugwi w'igihugu ujejwe gutororokanya no kwegeranya ibigwanisho mu banyagihugu babitunze batabifitiye uburenganzira. Nawe nyene ikibazo ntagitoye. Iryo Senape ni ishyirahamwe rijejwe gutororokanya ibigwanisho no kuvyaka ababifise batabifitiye uruhusha. Waronse iki? Ibido, igitenge n'isuka. Itahukanire. Nibaza ko ari ishyirahamwe rijejwe gutororokanya ibigwanisho ku babifise batabifitiye uruhusha. Nawe nyene wavuze ngo witwa nde? Iranyubakira. Olive, nawe nyene ikibazo c'itelefone ntagitoye. Ikirimana Ernest. Mugwi Senape ni umugwi w'igihugu wamaho ujejwe gukura ibigwanisho mu benegihugu babitunze batabifitiye uburenganzira. Nawe ntibyagenze neza. Yego, nimunyemeze biremwe. Oya, reka duhe umwanya abandi. Nitwa Sibomana Felix. Ubwa mbere Senape ni impfunyapfunyo, hanyuma uwo ikaba isigura mu Kirundi umugwi w'igihugu wamaho ujejwe kurwanya igwirirana ry'ibigwanisho mu benegihugu hamwe no ry'ibigwanisho bito bito mu benegihugu, hamwe rero no kubitororokanya bakabikurayo kugira ngo babishikirize ku babifitiye uburenganzira. Ikibazo no gito nta. Senape ni impfunyapfunyo, ukaba ari umugwi w'igihugu wamaho ujejwe gutororokanya ibigwanisho bicira umuriro mu benegihugu, bakavyegeranya bakabiha ababifitiye uruhusha, hamwe no gutanga ibihano ku base kubishikiriza babitunze batabifitiye uruhusha. Ni umugwi w'igihugu wamaho ujejwe kurwanya igwirirana ry'ibigwanisho bicira umuriro mu banyagihugu babitunze batabifitiye uruhusha. Ubuze ngo witwa nde? Nitwa Nkeshimana Siliveri. Nkeshimana Siliveri ikibazo aragitoye. Tukaba rero twagomba tubamenyeshe yuko jewe kuva ntangura nagumye mvuga umugwi w'igihugu wigenga, umugwi w'igihugu wamaho ujejwe kugwanya ibigwanisho bito bito bicira umuriro.